सबायजों कालबारि ताबुखाय हेलगा जां सबायद्र मा जाबाय खेनरा नों जाबाय खे 10 सारा मा थायन सावलासा आया सादा Hey guys, thay na hai lam so kono na ni YouTube channel lo tini hingga hingke chengte sa hai na hai so pai view ka pi ni wedding go chung to phai mani ki sa let ni thangka hai ni bagai kai mani ro asu ka hamke nuk phai liya hai ni bagai je phunuma mani norok no phunuk sinu kai mani video ro norok full no ya phano baksa to kai mani video ro full rok nga ke baksa na ya wi skip rok phan khai ro horo ngke ang je phunuma no no phunuk to sinu norok bo choya wi nai to ni ani blog no khalogui skip khaya wi nai to ni ngke tabuk ngke brok no I copy songno tui luma ni simise sungno phaiso tang hingke chungbo kisa phaimani horongni thangka bala emne ke brok no horo kayo humpano chungai kisa haimani let ni thangka ngke haini bagai kai mani nuk phailia tui luma ni jora simise nuk phaiso hingke norok nai tongya ni video no chaya wi hingke ang to asu kok rok sana ringya je samana obono sawi roi tongo jan bukho kok phaimani angte kuno oro mani tam sane kok koi sana ringya ta bukhe chung koi be malanya ni bagai thangai tongo yang bukhe kaka kaki ke dala ke khaja kalbari bo ke tap kaki chung tlangi tongo chung koi songbai malaya ko borok be malanya ni nei thangai tongayo ke emne khai to chin parani pini kalbari bla haini bagai sin parani joto borok no phaibeyo inke kaka kaki somo phaibeyo to inke manai somo phaibeyo ke ta borok bai malai kya inke tema sanga inke asuke phone bai busy kok sara pano sungbai time siri man leba so sabajane text khai dong sabiya gai ke ta bhai ko dara bai malai jau kha inke dara bai malai saksa kok salai kya sin parani dara no bo to ani YouTube ko tal borok nukki to khana noro bo ani YouTube wa shepano kaya khuna tini su first time na ani channel ta ke ani blog hongga bo ko tar member no hnai sana klai khata heda ge tabu khai chung mai chare na su lakya ge yang khai bo khai to already mai jai pai ja waisa ge tabu khai bo bin kumui bai jabarjasti mai jar jage wajra khai mai sa oi ma to ka duibar bono mai sare oi na ri yang tabu tole bono am sugai daluk tak jaga bin kumui bai abun bagai tabu khai bo sumai baksa te sha mai ma jai tong ga kha ge mai cha bai ko bai chung pia bai malai kya ani pichi korni besai bai malai ki kok sala ke kisa kyang to buni oron hise phaimani ke parno hoite haiman liapla hain bag horo sopai ke ta sungkai ingkai bubai kene no falya sung ingkai yang ngai sini chungna hamja gei mane sini subscriber no hna kala kya koi besa bosung bai malanya ni faikya hingge bola chi jagai mane video khaimani bagi lachi jagi kok rok sara gengai to kha hangke ang bono haipono bin muro sugi boy kok sai tonga ta hangke ang to oro khnari mali norok no bobai kok samani ta hingke gan rok tamja gula haini bagi ingka voice record khlaimar kha hangke tabo khai kora hari botabo pharom phone bai text khaibe ko sabai jani bas kai bo mijing kha sai lap kori bobai yang khai tamna sai tongo ang no khnari mali ta ingke je phungmana phunukma man ang no short ke phunuk sinu do ang to bisi kokrok sana ring jaya ba ingke mijrok thebai pano odek no phunuk tong sinu bisi kok sakhe bon rok saja gala baksa saja ke to baksa saja nai tong hedana haini bagai tabukhe ang gift nirna ni bagai thangai tongo ingke tabu chung gift nani hini nasimani balukha ingke pisongbo go kaibai mai chawi akui se o jaga wa chuknani hingka ke ba reception asuknani ke ba hain bai ki sale tangi thanga ingkai tabukha gift roi nogo thangsinai ingke nok nai tongdi ani blog no ke
jamai ketalni dolok na iko borok gift lainyan baga borok burung saike line ke basa laijak hingke ang borok no gift romani khai video se khlai manliya nakar sidi je phunukma nongno phunuk sinai video man tamchini gift bai se video khlaijak si hingke mane muitu pogoi taka ta video khlaijak na haima tongo khos khlaijak riya mose hingke tin video ani asuk jora toino wngsinai jotono no hor kaham no naklai kheta hor kaham tata haino hai next video o malai phinai ketal video nainani bagui naisingui tongo ani blog no hingke je sajaknai rok hingke like comment tei subscribe khaijak tapok tata.